Małgorzata Strzałkowska, K jak krokodyl. Rzekł do króla kucharz Kacper: Królu, mam to wszystko w nosie. Rzucił króla kuchnię, zamek i zamieszkał w Kampinosie. Razem z Kacprem żyły sobie kury, kaczki i króliki, kret, kot, krowa, kundel, koza, kogut, koń i dwa kucyki. W któryś wtorek kurka Klara przez kałuże pędzi z krzykiem, mija kłodę, kran, koryto i hamuje przed kurnikiem. Stroszy grzebień z kwaśną miną, pazurami kręci młynka, kiwa kuprem, a do tego gdacze niczym Katarynka. Ko-ko-ko-ko-ko-koleżanki i ko-ko-ko-ko-koledzy, ko-ko-kolosalne jajo w koniczynie tkwi na miedzy. Klnę się, ko-ko-ko, na kęs keksa, to nie kawał, to nie bajka. Która ko-ko-koleżanka jest mamusią tego jajka? To ko-ko-ko-karygodne jajko, tak bez opiekuna, a jak mu się stanie krzywda, lub je porwie kruk lub kuna? Klarowałam wam na kursie, dbaj o jajka i kurczęta. Któraś z was ma kurzy móżdżek, skoro tego nie pamięta? Pędzą kwoki do kurnika, każda liczy i rachuje. Wszystkie jajka są w komplecie i żadnego nie brakuje. Krążą kury po kurniku, denerwując się okropnie. Koko, co to za komedia? Niech to kaczka koko kopnie. Kurka Klara krzepkim głosem po kwadransie w końcu gdacze. Może to jest obce jajko? Koko, koko, kukułcze albo kacze? Co tam, kurze czy nie kurze, na kość całkiem zmarznie nocą, będzie miało katar, kaszel, więc mu trzeba biec z pomocą. Pędzą wszyscy na ratunek, kury, kaczki, koń, króliki, kret, kot, krowa, kundel, koza, kogut, kacper i kucyki. Pędzą przez kolczaste krzaki, koło klombu z konwaliami, pola z grochem i kapustą i zagonów z kabaczkami. Wtem na miedzy, obok klonu, po kolei wszyscy stają. Wśród kaczeńców i konkoli kolosalne widać jajo. Delikatne, blade, kruche, ani kacze, ani kurze, całkiem kształtne i kuliste, tylko czemu takie duże? Stuk puk, kto to? A kto pyta? Kucharz Kacper z Kampinosu. Kucharz? Umiesz robić knedle? Pewnie, lepiej od bigosu. Kogut zapiał, ku. Na sensację się zanosi, pęka jajko na kawałki i ktoś z jajka się kokosi. A to co za chocki klocki? Stwór otworzył jedno oko. Kurczę blade, to krokodyl. Cześć wam, mówcie do mnie kroko. Kur aż z radości klaszczą, kaczki kwaczą, koń się tarza. A krokodyl kłapie pyskiem, no i został u kucharza. Lubił knedle, kalafiory, koszykówkę, kąpiel w kadzi. Był kochany, kulturalny i nie kłamał, i nie wadził. I kaczuszki, i kurczaczki, jak to w bajce, kochał wszystkie. A gdy Kacper go poprosił, koncertowo kłapał pyskiem.